12 takti bluus ühendab muusikuid üle kogu maailma. Ükskõik, kuhu sa ka maailmas ei läheks, sa võid kindel olla, et sealsed muusikud mängivad 12 takti bluusi. Sa võid Papua Uus-Gineast avastada uue hõimu ja arva ära, mis nad oma didgeridoodega mängivad. 12 takti bluusi. Isegi lätlased mängivad 12 takti bluusi. 12 takti bluusi vorm on alati ühesugune. See koosneb toonikast, subdominantist ja dominantist. Enamasti on esimesed 4 takti toonika peal, ehk siis esimese astme akordi peal, A-bluusi puhul A peal, 5-6 takt me läheme subdominanti, mis on siis A puhul D-noot, või 4. astme akord, 7-8 takt tuleme tagasi koju A-nooti. Viimased 4 takti on turnaround, kus on 4 akordi. See on siis 5. astme akord, ehk dominant, 4. astme akord, ehk subdominant, esimese astme akord, ehk toonika, ja lõpus jälle 5. astme akord, ehk siis dominant. A-tuuri puhul on need siis E, D, A ja E. Selles videos näitan bluesi 3 erineval raskusastmel. Esimene nendest on selline, mida sa võid mängida, kui sa esimest korda gitarri käes hoiad. Ja viimane neist on juba natukene keerulisem. Aga ilma pikema jututa asume asja kallale. Blues number 1. Kõiki bluuse mängitakse swingi tunnetusega. See tähendab, et kui noodis on kirjas titi, mis viitab kahele võrdse pikkusega noodile, titi, titi, pam, pam, siis swingi tunnetuses jaotub see titi 3, nii et sa mängid noote 1 ja 3 peal. Ehk siis titi muutub ti, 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 ko, ü, ko, ü, ko. Kui me mängime A bluusi, siis esimene akord on meil 5. ja 4. keele peal. See käib niimoodi, et sa paned esimese sõrme 4. keele teise vahesse ja paremas käes tõmbad 5. ja 4. keelt korraga. Mina tõmban seda oma nimetis sõrme küünega. Variant on ka tõmmata oma pöidlaga või miks mitte medikaga. Tähtis on see, et kostuksid ainult 5. ja 4. keel. Ja esimese etapina proovi mängida niimoodi, et sa mängid vaheldumisi siis 4. keele teise vahe ja 4. keele 4. vahe vasaku käe 3. sõrmega. Üle 1 takti me teeme selles esimeses bluusis kaunistusi. Ehk siis teisest taktist alates mängides me mängime niimoodi, algab samamoodi 1, 2, aga nüüd 3. löögil me mängime 4. keele 5. vahe. Ja kuigi see on alguses raske, siis proovi vasakus käes kasutada oma 4. sõrme. Nii sa treenid oma 4. sõrme lihaseid ja saad tema ka oma nende sõrmede tiimi, kes mängivad vasakus käes kitarri. Kui sa ei suuda 4. sõrmega mängida, siis mine lihtsalt 3. edasi. Aga kui sa suudad, tee seda. See on vaeva väärt. Ja teine takt on. Esimesed 2 takti kokku. Kolmas ja 4. takt on täpselt sama nagu esimesed 2 takti, ehk siis sama asi kordub.
Edasi jõuame viiendasse takti, kus akkord vahetub ja me liigume neljanda keele peale, D-keele peale. Nüüd me mängime paremas käes neljandat ja kolmandat keelt ja hoiame vasakus käes all kolmanda keele teist vahet. Muster jääb samaks. Nii et me mängime samu asju, mis viienda keele pealt, aga nüüd lihtsalt passis on neljas keel. Nüüd jõuame tagasi koju, ehk siis A-nooti, sama nagu alguses. Ja bluesi viimast nelja takti nimetatakse turnaroundiks. Siin on meil igas taktis akkordi vahetus. Nii et see on kõige raskem osa sellest bluesist. See algab E-ga ja E puhul me mängime kuuendat ja viiendat keelt. Ja kuna meil on ainult üks takt praegu aega mängida, siis teeme kohe selle kaunistusega takti. Siis üks, kaks, kolm, neli. Siis tuleb D, ehk siis neljas ja kolmas keel. Eelviimases taktis lähme tagasi koju, A-se, viies ja neljas keel. Ja kõige viimane takt on dominant, ehk siis E, mis on kuues ja viies keel. Ja blues põhimõtteliselt ei lõppe kunagi. Need 12 takti korduvad ja korduvad ja selle ajal siis kõik mängijad mängivad soolosid ja improviseerivad selle peale. Isegi bassimängijad. Kahjuks. Nii siis, kogu blues on selline. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4, 9, 2, 3, 4, 10, 2, 3, 4, 11, 2, 3, 4, 12, 2, 3, 4 ja ringi alus. Kõige suurem osa harjutamise ajast tasub siin panna viimasele neljale taktile, kus siis igas taktis akkord vahetub. Kui saad, loe kaasa samamoodi nagu mina lugesin, kus ma siis esimesena lugesin taktinumbri ja sedasi lugesin löökide numbreid selles taktis. See oli esimene variatsioon. Bluesi teise variatsiooni mängime akkordidega. Ja tuuri bluesis tihti kasutatakse sellist akkordi nagu 7 akkord, mis on dominant akkord. Dominant akkord enamasti tahab välja juhtida järgmisesse akkordi. Siis kui me selle akordiga mängime terve bluesi, siis tekib selline tunne, et see blues kogu aeg nagu tahaks edasi jõuda ja edasi jõuda. Ja nii on meil võimalik seda bluesi järjest loopida ja loopida, et kõik saaks oma soolot mängitud. Esimene akord, mis me kasutame, on A7. A7 on nagu A-tuur, aga kolmas keel on lahtine. Kuna meie rütmifaktuur paremas käes on selline, et me tõmbame pöidlaga bassikeelt ja I-M-A-sõrmed tõmbavad kolmandat teist esimest keelt, siis meil tegelikult pole vaja neljandat keelt all hoida. Aga siiski harjumusena see on hea mõte, kuna kui sa hiljem mängid seda bluesi strummides, siis sul on kohe õige akord olemas. Otsusta ise, kui on liiga raske kahte sõrme all hoida, siis hoia ainult üks. Kui sa saad kahe sõrme hoidmisega hakkama, hoia kaks sõrme all. Rütmi figuur on selline. Pöial, pöial, sõrmed, sõrmed. Ma loen nüüd lööke ka kaasa. Siis esimesed neli takti on. Üks, kaks, kolm.
siin kordub sama asi päris mitu korda, nii et põhiline on, et lugemine sasse ei läheks. Võibolla seda akordi ennast on lihtne mängida, aga proovi siis samal ajal neid lööke kaasa lugeda, nagu ma lugesin ka. Ja täpselt nagu eelmise bluesi puhul ja ka järgmise puhul, viies kuues takt, läheme D-se. Antud juhul siis D7 akordi. Ja D7 akordi me mängime niimoodi, et asakuga ja teine sõrm on kolmanda keele teises vahes, kolmas sõrm on esimese keele teises vahes ja esimene sõrm on teise keele esimeses vahes. Pöial mängib neljandat keelt, IMA ülemist kolme keelt. Siin samamoodi võib lööke kaasa lugeda. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Taas kord on teed kaks takti ja läheme tagasi koju A7-sse. Sõrmestuse mõttes võib siin niimoodi teha, et teine ja kolmas sõrm, need mõlemad liiguvad siis lihtsalt keelte võrra lae poole. Siis tuleb kaks takti A-d. Ja jõuame turnaroundini, kus on neli akordi. Esimene nendest on E7. Võibolla sa oled E7-ga kokku puutunud niimoodi, et see on nagu E-tuuri akord, kus siis on neljas keel lahti lastud. Aga kuna me hetkel ei mängi neljandat keelt, mängime ainult pöidlaga kuuendat ja sõrmedega kolmandat teist esimest keelt, siis me tahame selle sama D-noodi võtta esimese kolme keele pealt. Ja ta asub teise keele kolmandas vahes. Nii et kokkuvõttes ma hoian all kolmanda keele esimest vahet ja teise keele kolmandat vahet. Ja ma teen seda esimese ja neljanda sõrmega. Kui sa tahad tervet akordi peal hoida, siis see terve akord näeb välja niimoodi, et sul on E-tuur ja siis teise keele kolmandas vahes on väike sõrm. Turn around siis. 1, 2, 3, 4, siis D7, 2, A7, 1, 2, 3, 4 ja lõpus E7, 4, 2, 3, 4. Ja kogu lugu. Siin võib tähelepanu pöörata ka sellele, kuidas sa paremas käes seda groovi mängid. Et seda on võimalik mängida nii, et kõik noodid kõlavad pikalt. Või siis võib esimese löögi ära summutada, niimoodi ma mängin passinoodi ära. Ja siis kohe panen pöidla viienda keele vastu, nii ma summutan selle ära. Ja samamoodi IM sõrmega. Esimese tõmbe teeme ära ja see võib kohe summutada. Mängin kogu bluesi järjest. Thank you.
Vaatame seda bluusi takthaaval. Algus on väga lihtne. Tõmbad pöidlaga kaks korda swingides viiendat keelt. Ja nüüd tuleb akkord juurde. Akkord on selline, et sa mängid teise sõrmega neljanda keele seitsmendast vahest, esimesega kolmanda keele kuuendast ja kolmandaga teise keele seitsmendast vahest. Ja tõmbad neid korraga. Kui sa oled selle akkordi ära tõmmand, siis sa liigud vasaku käega terve tooni, ehk siis kaks vahet vasakule poole. Kokku on siis algus niimoodi, et pöial. Mis liikumine üleval. Pane video pausile, proovi sellega hakkama saada. Edasi tuleb passi käik. Ja passi käigu puhul on siin tähtis õige sõrmestus. Alustame jälle kahest viienda keele lahtisest noodist, ehk siis A-noodist. Ja nüüd tuleb selline koht, kus me mängime need swingi kolm nooti kõik täis. Me alustame viienda keele kolmandast vahest, mida me võtame teise sõrmega. Siis lähme sellest pooltooni edasi kolmanda sõrmega. Ja lõpus tõmbame esimese sõrmega neljanda keele teise vahe. Nüüd see passikäik on selline. Lahtine, lahtine, kolm, neli, kaks, neljanda keele peal. Ehk siis terve takt kokku on selline. Siin neli takti. Üks takt on selline. Muster jääb samaks ka, kui me liigume neljanda astme akkordi. Aga nüüd on bassis siis neljas keel, ehk siis D-keel. Ja akkordi kuju on selline, kus meil teine, kolmas ja neljas sõrm võtavad kõik kolmanda, teise, esimese keele seitsmenda vahe. Nüüd need sõrmed kõik liiguvad taas kord terve tooni alla, ehk siis kaks vahet vasakule poole. Kokku. Ja taas kord järgneb passi käik, aga see kord alustame neljanda keele pealt. Lahtine neljas, uuesti ja siis kolmas vahe, neljas vahe ja kolmanda keele teine vahe. Kokku. Ja viies ja kuues takt on samasugused, ehk siis seda D-st, seda akkordimustrit tuleb kaks korda. Peale seda läheme tagasi koju, ehk siis mängime A-st sama asja, mis on juba selgeks harjutatud. Ja kõige lõpus turnaroundis on nüüd neli erinevat akkordi, nii et sellega tuleb eraldi tööd teha. Kõigepealt me alustame eest. Ees me tõmbame bassis kuuendat keelt, E-nooti. Ja ülemises hääles on kolmanda, teise, esimese keele üheksandad vahed, mis liiguvad seitsmendatesse vahedesse. Nüüd tuleb bassi käik kuuenda keele pealt. Siis lahtine, lahtine, siis kolmas, neljas ja viienda keele teine vahe. Kokku E on. Siis tuleb D-akord, mis meil on juba olnud, neljanda keele peal. Siis A. Ja lõpus jälle E. Siin on veel üks väike lisanüants, mis teeb selle loo natukene lahedamaks. Nimelt on siin akkordi alguses slide, mis kõlab niimoodi. Ehk siis enne, kui me jõuame siia seitsmenda, kuuenda, seitsmenda vahepeale,
me lähme pool tooni alla, ehk siis kõikide sõrmedega ühe vahevõrra vasakule poole. Ja siis me tõmbame siit neid noote ja neid all hoides libistame kõik sõrmed mööda gitarri ühe vahevõrra paremale poole. Ja see toimub päris kiiresti, see on niimoodi, et sa mängid alguses siit kuuendast, viiendast ja kuuendast vahest siis ja kohe tõmbad siis kuuendasse ja seitsmendasse vahesse. Ja sama slide on ka D ja E akkordides. Printsiip on täpselt sama, et me alustame pool tooni madalamalt ja siis libistame sellesse akkordi, kuhu me jõuda tahame. Ja E-ga täpselt sama moodi libistame kaheksandatest vahedest. Noodid on saadaval mu lehel www.coffee.com/taavi. Kui sul oli sellest videost kasu, siis like and subscribe, please.